Ndabipfurije ibihe vyiza abanywanyi bacu bamukurikiye amakuru n'ibiganiro tubashikiriza ngaha ku mboneshakure yacu kandi yanyu ya ICTV. Hari ku munsi wa gatanu igenekerezo ry'icenda mu kakaro mu mwaka w'ibihumbi 2021 yari yiriwe arapakiza amatafari yiwe mw'ibeni aho bita ku Mpanda ni muri zone Maramvya ya komine Mutimbuzi. Isa 9 y'umurango ibeni iruzura bayinjiramwo ari bane, Elia Ngomirakiza, umushoferi n'abandi babiri. Amatafari yarayashiriye umukiriya mu Kanyosha. Ibeni iri hafi gushika kuri Shanike ariko iriko irerekeza mw'ibarabara rya Bujumbura Gatumba. Haza ipikipiki irayirengana icihagarara imbere yayo, ibeni nayo irahagarara. Ako kanya haza pick-up y'igisirikare ifise imparati A-31 nayo irahagarara. Yarimwo abambaye imyambaro y'igisirikare n'abandi babiri bambaye izisanzwe. Abasirikare bategeka Elia kuva mw'ibeni bamwinjiza pick-up yabo baca batera baja muri quartier Asiatique. Pick-up igeze kw'ibarabara riduga kuri Lycée du Lac irahagarara. Elia baramusohora bamuhereza iyindi kamyoneti double cabine Toyota Hilux yera ifise ibiyo bitabona, iyo nayo igenda yiruka mu biro bikuru vy'igisirikare. Iyo modoka yahavuye imenyekana ko ariyo mw'iperereza ry'igisoda kandi yanyuruje abandi benshi muri 2021. Kuva ubwo nta gakuru ka Elia Ngomirakiza, umwaka uraheze. Ntiyari uwari we wese. Elia Ngomirakiza yari umukuru w'umugambwe CNL muri komine Mutimbuzi. Yari yubatse akaba n'umuvyeyi w'abana 10. Elia Ngomirakiza yari ijwi ry'abarenganywa n'abanyuruzwa. Elia yaradufashije amatohoza kwinyuruzwa rya Amatusi Nshimirimana, umukuru wa FNL muri Mutimbuzi akaba n'umujenama wa komine yanyurujwe muri Ntwarante muri 2017. Yaranadufashije amatohoza kwinyuruzwa rya Vianney Minani yanyurujwe muri Ruhuhuma muri 2017 mu Maramvya. Yaradufashije amatohoza kwinyuruzwa rya Adere Congera muri Ndamukiza 2019 mu Maramvya. Yariko aradufasha amatohoza kwinyuruzwa rya Janvier Ndikumana Batazira Soso yanyurujwe muri Ntwarante 2019. Yaratabarije Rora Nicayanzi yanyurujwe muri Ntwarante 2020. Yaratabarije Auguste Matata na Anna Sinzumunsi muri Ndamukiza 2020. Imana irakinga baraboneka. Yaratabarije abandi bantu benshi tutoshobora kudondagura, bamwe baratabawe baraboneka abandi barabuzwe burundu. Elia Ngomirakiza yararondegwa bidasanzwe. Imbonerakure n'iperereza vyamwamako ariko nawe akagira umutima rugabo udasanzwe. Umukuru w'iperereza muri Mutimbuzi Jean Descend Nduwimana yari amubangamiye. Ejo tuzobasangiza mu kiganiro ndondeza amajwi ya Elia Ngomirakiza avuga ingene arondegwa yongera atabariza abandi. Elia Ngomirakiza yagiye adahejeje kubaka inzu y'umuryango nk'uko yavyipfuza. Yasize ari ikigega. Mugenzi we Auguste Matata yarashoboye kuyisakara. Elia maze kuburwa irengero. Matata nawe yaciye yicwa n'iperereza muri Kigarama 2021. Kuva ubwo iyo nzu irarangaye, nigira imiryango n'amadirisha, nigira gasima. Umuryango wa Elia usigaye uba mu bukene butagira izina, ntibagira ikibasahiriza. Inzu barimwo ishobora kubarwa ko umwanya wari wo wose. Ubwo uwihebeye abandi arakwiye kugenda nk'utagira inshuti. Elia yari inshuti yazina muntu, yari yitwararitse uburenganywa wese. Elia yari umuvukanyi wacu twese. Reka natwe tumufashe igikorwa yari yatanguye cyo kubakira umuryango. Birashoboka jewe nawe duterereye ico dushoboye.
ukaba wifuza gushigikira umuryango wa Elia Ngomirakiza, rungika intererano yawe kuri Eco Cash akamenyetso ko guteranya 25 karindwi karindwi gatandatu kane gatandatu icenda rimwe icenda icenda. Inimero yanditse kuri Nsabimana Gloriose, umupfasoni wa Elia Ngomirakiza. Abatari mu Burundi vyoshika bikabagora kurungika kuri iyo nimero, baratwandikira muri ndondeza kamenyetso ko guteranya 32 46 55 51 95 tubafashe gushikana ubutumwa bwabo. Ituzi ko Elia Ngomirakiza akiriho canke ko yamaze kwicwa, ese yogaruka asanga natwe twaritwararitse abiwe nkuko nawe yitwararitse imahazwa nyinshi. Imana irinde kandi ibe hafi uyu muryango wa Elia Ngomirakiza, nkuko twabibemereye tukazobashikiriza ibindi ku majwi yari yarungikiye ndondeza avuga atabariza abantu, ndetse avugwa n'ukuntu ariko ararondegwa cane. Iyo akaba ari inkuru yo gutabariza umuryango wa Elia Ngomirakiza no kwibutsa ko umwaka urumanye Elia Ngomirakiza abuzwa irengero, kandi akaba yarajanywe n'iperereza rya gisirikare. Ikibazo ca Elia Ngomirakiza cyagiye gikunda kuja kiragaruka ko cane, ndetse no mu madosiye atandukanye. Mukuru w'igihugu akaba yari yanavuze ko ngo atabugwa irengero mu gihugu c'u Burundi, ngo hari n'ababugwa irengero ngo bakaba baragiye mu gihugu c'u Rwanda, ngo nyuma bakabesha ko ngo babuzwa irengero, bamuhaye uburorero butandukanye na Elia Ngomirakiza arimwo umukuru w'igihugu yararuciye ararumira ntiyishura canke ngo yerekane aho Elia Ngomirakiza yoba yararengeye. Turasavye ko woba abifisemwo uruhara wese canke wotanga umuco yobikora, kuko igihugu gikora uko, igihugu kinyuruza, igihugu gihohotera utavuga rumwe n'ubutegetsi, ico gihugu nta terambere kironka. Mu ntara ya Kayanza, umugabo w'imyaka 45 wo ku mutumba bwayi komine Matongo ari mu minwe y'igipolisi c'Inyamiramabi muri iyo ntara kuva mu gitondo co kuri uwa gatandatu. Amakuru avaho ibwayi akemezwa n'abajejwe intwaro imatongo amenyesha ko yagirizwa kwica umugabo avuka ku mutumba Bandaga muri komine nyene, muri iyo komine nyene, amucumise imbugita muri iri joro ryakeye. Musitanteri wa komine Matongo asaba abanyagihugu arongoye kuvavanura n'ingendo yo kwihanira. Alice Nsabiyumva akaba avuga ko mu gihe hari ivyo batumvikana ko bo kwitura urwego rw'ubutungane kugira batunganirizwe. Mu bindi biriko biravugwa irya nino, umukuru w'igihugu c'u Burundi agira ico avuga ku ba diaspora ngo bagiye kwakirwa n'umukuru w'igihugu. Abarundi baba mu bihugu vyo hanze ubu bakaba bari mu buruhuko, bakaba bagiye kwakirwa mu minsi ya vuba n'umukuru w'igihugu, kandi akazobakirira mu ntara ya Ngozi. Ivyo bimenyeshwa n'umukuru w'igihugu kuri ubu w'icenda z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2022 ashikiriza icese buramatari w'intara ya Ngozi. Buramatari yaheruka kwizigirwa akagirwa buramatari mushasha w'iyo ntara nyene. President Evariste Ndayishimiye akaba ahamagarira ba buramatari ahereye kuhuramutswa intara ya Ngozi kurondera abavuka ntara baba hanze y'igihugu kugira ngo barabire hamwe uburyo boteza imbere intara zabo. Mu bindi bivugwa cane, byiriwe biravugwa cane mu bimenyesha makuru ndetse n'ibigaruka ko irya nino, ngira ngushikirize nino nkuru nayo yagarutswe ko cane. Ndakubutse ko igitegereye amatwi makuru avugwa irya nino mu Burundi ngaha kumbonesha kure yacu kandi yanyu SCTV, mbonesha kure imwe rudende ibashikiriza amakuru abavugwa irya nino, amakuru udashobora kuronka ahandi ariho hose
ariko cane cane akagushikira iyo wafyonze kuri subscribe, amakuru agushikira mu ba mbere. Naremejeje kubikubwira ko ngira nkubwire no ku zindi nkuru zigarukwa ko irya nino mu bisata bitandukanye. Inkuru ihejeje kudushikira nuko umusitanteri wa komine agabishwa ku kibuga c'umupira w'amaguru ca Ngozi ku Gasaka. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yahaye gasopo umusitanteri wa komine Kiremba yagirizwa kunyaga amakoperative. Mu nkuru twari twabashikirije twarababwiye ko Pascal Sebigo arongoye iyo komine yagirizwa kugurisha inzu y'amakoperative, akandikwa ko igurishijwe imiliyoni zitatu ariko akaronka ingurane y'imiliyoni 40. Umukuru w'igihugu ati ni bitera soni. Yasavye buramatari mushasha w'intara ya Ngozi ati ugende abanyagihugu bakubwira ibibazo vyose bafise, nimba ari ngombwa ko musitanteri avaho aveho, nimba bisaba ko abari mu nama ya komine bavaho nibaveho kuko ntaco bazoba bamariye abenegihugu. Amaze gushikiriza ubwo bunyonyezi, urongoye inama ya komine Jeremy Shimirimana akaba yarahagaritswe mu nyuma ararekugwa. Tukaba twari twababwiye ivy'inkuru ye. Umushikiranganje w'intwaro yo hagati akaba yarandikiye buramatari w'intara ya Ngozi Epipode Baranyikwa aheruka gusubirizwa kugira ngo atohoze kuri ubwo busuma, ariko yasubirijwe atakirakogwa. Umukuru w'igihugu ati ingorane ziri muri komine Kiremba nzoze zaheze, ntimungore ntimunduhishe. Ivyo bivugwa n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yashikirije icese buramatari mushasha aheruka kwizerwa ngo arongore iyi ntara ya Ngozi. Mu ijambo yashikirije yabanje gusigurira buramatari w'intara ico arico, ko ari icabona c'umukuru w'igihugu mu ntara kandi ko ari ikimenyetso c'ubumwe mu ntara ajejwe. Akaba yamusavye kuzokorana neza n'inzego z'umutekano n'ubutungane mu gutunganiriza abenegihugu. Yaraboneyeho gukebura abajejwe ishirahamwe rya Regideso mu karere k'uburaruko kwihutira gukemura ikibazo c'ibura ry'amazi kibonekeza mu gisagara ca Ngozi. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yagendeye uruganda Burundi Brewery. Mu rugendo arimwo mu ntara ya Ngozi, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yagendeye uruganda ruhingura ibinyobwa Burundi Brewery kuri uno w'icenda mu Kakaro 2022, mu gihe uwurongoye urwo ruganda yariko atembereza umukuru w'igihugu c'u Burundi mu bice bitandukanye amwereka uko bakora. Akaba yasiguye ko urwo ruganda rushobora guhingura amakarato ibihumbi 3 ya Soma Burundi ku munsi n'amakarato 1500 y'amazi. Ngaha ho dusoreje amakuru twari twabateguriye ngaha kumbonesha kure yacu kandi yanyu avuga irya nino, ariko turiko turabategurira yandi tukiriko turatunganya. Mukanya muraza kuyakurikira mu buryo bw'idonido. Ndakengurutse cane kuri mwese mubandanya gukurikira amakuru n'ibiganiro mwene nkibaho muri irya nino hatandukanye. Mwese ndakengurutse, ibihe byiza kuri mwese nivyo ndabipfurije. Kugira washikirwa n'amakuru n'ibiganiro mwene nkibi, fyonda kuri subscribe twashira ko inkuru igace gushikira ubwo nyene.